السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي جعلنا خير الأمة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا، قبلة رجائنا مولانا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. Ashabal fadilah, sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para ustad, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, jajaran takmir Masjid Nurul Huda, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para ajunan sadhâjâ, para pecinta baginda Nabi sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Pojhi sokkor kaator dâ' ka Ghustè Allah. Shalawat ma'as salam semoga senantiasa mengalir deras keharibaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh harapan bân du'a, moga-moga kita sadhâjâ, keluarga, sana' poto kaulâ panjhennengngan, moga-moga terrosa ollè ghiliyân barakah bân syafaat beliau. Amin, Allahumma. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è jhâmanna Salahuddin Al-Ayyubi, umat Islam ka'dinto pernah mengalami kegagalan, lemah semangat di dalam berjuang melawan pasukan Salibi, orang-orang Kristen. Dhâddhi kalah. Rèng Islam nèka aperrang kalah. Berapa kali peperangan nèka kalah dâ' ka kaum Salibi, pasukan salib, kalah umat Islam. Kemudian panglimanya orang Islam nyamana Salahuddin Al-Ayyubi, sè terkenal dengan sebutan Saladin. Anèka para tan-tarètan kemudian membaca, arapa rèng Islam rè ma' ta' semangat, ma' bisa kala rè, arapa rè melawan pasukan non-muslim, pasukan Salibi. Kemudian èbâca, oh, ternyata arèya lemah semangatnya. Untuk membangkitkan selamatnya orang Islam, èngghi ka'dinto Syekh Salahuddin Al-Ayyubi pas mabâdâ sayembara, mabâdâ pagelaran lomba, èngghi ka'dinto menulis kata-kata mutiara indah, memotret sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi. Mabâdâ, sapa sè bisa memenangkan perlombaan memuji Rasulullah, menulis sejarah-sejarah Rasulullah, akan mendapatkan hadiah. Ampon sayembara. Akhirnya, èlomba, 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 para tan-tarètan, kemudian pemenangnya èngghi ka'dinto adalah Syekh Ja'far Al-Barzanji yang karangannya diberi judul èngghi ka'dinto Maulid Barzanji. Sè èbâca neng è pandhâk, sè èbâca neng è pesantren, sè èbâca neng è mosolla-mosolla. Saamponna ka'dinto para tan-tarètan, èbâca polè sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi, èbâca polè semangatta perjuanganna Ghustè Kanjeng Nabi nyebbhârrâghi aghâma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penuh dengan tantangan, rintangan, bahkan Kanjeng Nabi ancaman terjadi kepada Rasulullah. Dhâddhi Islam nèka para tan-tarètan èghibâ Kanjeng Nabi ta' ghâmpang. Kaulâ bân panjhennengngan nèka mungkin ghâmpang. Bellâ' pon onèng ka Islam. Ma' bisa èadâni bân rèng seppo lakè'. Tapè Kanjeng Nabi tidak sesederhana itu. Majhâlân aghâma èmosoè, pamannya sendiri amoso ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi berhenti? Tidak. Demi open cinta ka kaulâ bân panjhennengngan, nyawa tarohanna. Nèka Kanjeng Nabi Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakwa ka kota Taif. Hijrah ka kota Taif, adakwa ka kota Taif. Apa yang terjadi, para tan-tarètan? Èsambut bân masyarakat pemuda Taif dengan lemparan batu. Èngghi nyangan mangkèn, kiyaè-kiyaè molotan kaonjhângan èsambut bân buah anggur nèka. Anggur, anèka tugghân, anèka apel. Lah nèka èkentorè salak, nyaman. Lambâ' Kanjeng Nabi disambut oleh pemuda Taif dengan lemparan batu, ègrujuk Kanjeng Nabi, hatta khudibat biddima'in na'lah, è dâlem Barzanji èsebbhuttaghi sampè' kedua sandalnya Rasulullah berlumuran darah. Marah Rasulullah, ngoso' Kanjeng Nabi, bhunten. Malaikat Jibril memberikan bantuan, "Ya Rasulullah, ka'dinto ghunong è lao'anna bârâmma mon èèncè'aghi ka orèng Taif ka'dinto?" Napa dhâbuna Kanjeng? "Ella Jibril, dina." Ngangka' tanang Kanjeng Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, parèngè pètodhu dâ' ka kaum ka'dinto, sabâb mereka ta' ngaghâli, ya Allah. Sabbhâr Kanjeng Nabi. Open ka kaulâ bân panjhennengngan, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, abâli ka carèta ghellâ', èbâca sejarah-sejarah Rasulullah, kemudian semangat polè umat Islam melakukan peperangan perlawanan melawan, napa nyamana, peperangan Salibi, melawan tentara-tentara Salibi, kemudian memenangkan peperangan. Dhâddhi, kala karena ta' èajhi, ta' èajhâri sejarah perjuanganna Kanjeng Nabi. Mulai èsoson Maulid dibâ', semangat orèng Islam pas peperangan mengalahkan pasukan Salibi. Nèka awalla bâdâna molodhân. Nah, oleh karena itulah mangkèn sobung perang. Tetapi apa? Mungkin kaulâ bân panjhennengngan bânnya' lemah, lemah ibadah, males ibadah, males alako kabhâghusân. Mungkin napa? Jarang kaulâ bân panjhennengngan maca sejarah bagaimana ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka, para tan-tarètan, manusia agung sè dhusana nèka pon èsapora bân Allah, è adâ' è budi sapora. Tapè menurut penuturan Sayyidah Aisyah, Rasulullah mon asolat lem-malem sampè' kakinya bengkak bârâ Kanjeng Nabi. Kan padâ bân empèyan, bârâ kèya. Arapa? Asam urat bân rematik. Ghi, bânnè karna napa nyamana asolat malem. Coba bayangkan. Mon bârâ sampè' sokona asolat, mon pèra' 100 anèka ta' bârâ. Kaulâ marè nyoba, pon. 100 rakaat ta' bârâ, ghi' ghâringghing èngghi. Mon ghâringghing èngghi. Ta' bârâ, bhunten. Nèka mon sè bisa mabârâ mungkin di atas 100, 500 ke atas, buru bârâ. Coba kellas Kanjeng Nabi sè tadâ' dhusana èsapora bân Ghustè Allah, ibadahna luar biasa. Nèka sè kodhu èconto. Mèlana bâdâ molodhân ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, ulama Nahdlatul Ulama, mabâdâ molodhân anèka bâddhâ, para tan-tarètan. Bâddhâ napa kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan ngajhi polè, memotret bagaimana sejarah kehidupan Rasulullah. Ibadahna Kanjeng Nabi bârâmma, ta' in-mainan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Rasulullah misalnya ta' terlalu terforsir, ta' masalah. Jhâ' èjamin surga Kanjeng Nabi, pon. Tapè anapa? Nyontowaghi ka abâ'. Kellas Kanjeng Nabi sè tadâ' dhusana semangat, apalagi kaulâ bân panjhennengngan sè sabbhân arè bergelumur dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bergelimang dosa ka Ghustè Allah. Mèlana ayo conto, nè'-sakonè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin 100% ta' bisa, 50%, bu, istimewa, pon. Ta' osa ghânèka, 5% conto Kanjeng Nabi, manusia molja kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èutus, para tan-tarètan, kaangghuy èto'atè, ètoro'. "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idznillah." È dâlem surah An-Nisa, Allah adhâbu, "Wa ma arsalna min rasulin," dan Aku tidak menciptakan rasul, "illa liyuta'a bi idznillah," kecuali untuk ditaati dengan izin Allah. Dhâddhi Kanjeng Nabi èutus ka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy èto'at, kaangghuy ètoro' napa sè èlakonè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka, para tan-tarètan. Kanjeng Nabi bânnya', mon kaulâ bân panjhennengngan ngajhi ta' marè samalem. Kanjeng Nabi nèka bahrun amiq, lautan tak bertepi. Bârâmma lautan tak bertepi? Èpotrèta dâri ka'emma Kanjeng Nabi. Bisa, kan? Èlmona kala sampè' ka Kanjeng Nabi, mon ngajhi Kanjeng Nabi, ta' dhugghâ sampè'. Karena Kanjeng Nabi jhât istimewa. Bânnya' kalakowan-kalakowan Kanjeng Nabi. Paling tidak, kalakowan yang bisa kita terapkan è dâlem kaodi'ân, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nèka manusia, sosok manusia agung yang cinta kepada masjid. Kanjeng Nabi nèka sangat cinta kepada masjid. Bahkan pertama Rasulullah hijrah, Dâri kota Makkah ka kota Yathrib. Kota Yathrib nèka Madinah. Lambâ' bânnè Madinah ghi'ân. Nyamana Yathrib. Dhilâ pon abit Rasulullah menanamkan Islam, buru èkoca' Madinah. Anapa? Karena yang ditanamkan adalah prinsip at-tamaddun, èngghi ka'dinto peradaban, kemanusiaan, kemuliaan, kasih sayang. Anèka kaghâbây. Pas muncul Madinah, kedamaian dan sebagainya. Singkat cerita, ketika Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke kota Yathrib, apa yang pertama kali dibangun? Sè èbângon bânnè mall, yang dibangun bânnè toko, yang dibangun bukan tempat tinggal Rasulullah. Tapè sè èbângon adalah masjid. Masjid pertama yang dibangun, yang ditempati sholat oleh Rasulullah, sekarang terkenal dengan sebutan Masjid Quba. Dhâddhi panjhennengngan mon èrajhekkè'è ka Mekkah bân Madinah, moghâ-moghâ èrajhekkè'ana dâpa' ka Mekkah bân Madinah. Amin, Allahumma. È ka'dissa' bâdâ masjid nyamana Masjid Quba. Ghânèka masjid dan pertama kali di situ èghâbây tempat asholat sareng Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahsyat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cinta ka masjid. Oleh karena itulah kaulâ bân panjhennengngan paghâtè ka masjid, pacinta ka masjid, makmurkan masjid. Rasulullah adhâbu, orèng sè kelak akan menjadi tetangga Allah, salah satunya adalah orèng sè cinta ka masjid. Poron bhunten panjhennengngan dhâddhi tatangghâna Allah kelak neng è sowarghâ? Ta' osa tatangghâna Allah. Dhâddhi tatangghâna Jokowi neng Istana Merdeka, endâ' sampèyan? Ta' endâ'â. Nyaman ta' osa alako mon tatangghâna Jokowi. Nèka tatangghâna Allah kelak neng è sowarghâ, orang yang cinta kepada masjid. Ya Allah. Bahkan anèka ghi, marbotnya masjid, anèka pon bâdâ è jhâmanna Kanjeng Nabi. Marbot napa? Tokang pangladhina masjid, abersihan ghâruwa, bersihan ghâruwa marbot. Ummu Mahjan. Neng è jhâmanna Kanjeng Nabi, seorang wanita tua nyamana Ummu Mahjan. Anèka tokang bersihanna masjid. Abersihan. Dhilâ bâdâ bu-rembu, bersè'è. Bâdâ dâun, ta' nga' nèka, dâ' bangunan nga' nèka, lambâ' bhunten. Laghârân, dhâddhi bâdâ, napa nyan, bu-rembu, bersè'è kala. Bâdâ dâun sèttong. Suatu ketika, sèdhâ, Ummu Mahjan ghânèka sèdhâ. Rasulullah ta' onèng bhunten. Èparèksanè sahabat, "Engko' dâmma ta' nangalè Ummu Mahjan bâbinè' rowa sè abersihan roma malolo?" "Ampon sèdhâ bâk abit, ya Rasulullah." Duka Kanjeng Nabi. "Dâmma sèdhâ? Ma' ta' abâlâ ka engko' bâ'na. Arowa orèng sè senneng ka masjid. Arowa orèng sè lebur ka masjid. Arowa orèngnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' ta' abâlâ ka engko' bâ'na, kecewa engko' ka bâ'na, karna engko' ta' èkabâlâi jhâ' kakasèna Allah rèya èpondhut sareng Allah." Istimewa, coba. Orèng mon èkaposang Kanjeng Nabi, ta' bân-sarombân. Oh, istimewa berarti agung di hadapan Allah. Ghânèka para tan-tarètan, èkaposang kèyaè, bi' pon, puh, dhâddhi haddamma kèyaè la senneng. Anèka èkaposang Kanjeng Nabi. Ya Allah, kematiannya ètangisi bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istimewa nèka orèng ghânèka. Singkat cerita, Ummu Mahjan sèdhâ pas Rasulullah buru onèng, napa? "Dimma kobhurânna Ummu Mahjan? Terraghi engko'." Oh, coba, ya Allah. Sahabat pè sè sèdhâ ta' takèr nga' ghânèka Kanjeng Nabi, bhunten. Sahabat nèka. Anèka Ummu Mahjan pèra', napa nyaman ngala' bu-rembu, ngala' ghâgghâr, abersihan bâdân, èbersè'è sakejjhâ'. Towa pon, rèng binè' nèka towa pon. Ta' mènta bâjârân, bhunten, bhunten. Èkala'. Ya Allah. Terraghi engko' ka makamma Ummu Mahjan, jârèya. Iyâ, terraghi. Ka'dinto, ya Rasulullah. Angka' tanang, ya Rasulullah. Adu'aaghi Ummu Mahjan, ya Allah. Mon pon orèng èdu'aaghi Kanjeng Nabi, sapora dusana. Jhâng Rasulullah tembus adâ' panghalang dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Napa sè èmaksod para tan-tarètan ka'dinto, carèta ka'dinto? Molja orèng sè cinta memakmurkan masjid, ya Allah. Indah. Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan Masjid Nurul Huda, anèka romat, rawat, milik kita semua. Bânnè ghun pèra' pembangunan fisik, bukan hanya kebersihan, ghellâ' conto kecil ghânèka. Ghânèka conto kecil pèra' abersihan, takèr nga' ghânèka, napa polè memakmurkan kalabân solat berjamaah. Kanjeng Nabi nèka para tan-tarètan, di dalam sejarahnya, tak pernah Rasulullah meninggalkan solat berjamaah di masjid, walaupun Rasulullah dalam keadaan sakit. Ya Allah. Nèka coba kellas Kanjeng Nabi. Solat berjamaah nèka, aduh, ghânjhârânna rajâ. Yadullah ma'al jamaah, kekuasaan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka ada di jamaah. Mangkana jama'ah nèka kakowadhân. Mangkana ulama-ulama Nahdlatul Ulama nyadhiyâ'aghi bâddhâ molodhân marè berjamaah. Sè èkoca' molodhân, amolod areng-bhâreng. Empèyan mon neng è bengkona kadhibi'ân, kadhibi'ân ngala' napa nyaman rasol, kemudian pas maca dhiba', bânnè molodhân. Napa pèra'? Iyâ maca dhiba' pèra'. Mon molodhân nèka areng-bhâreng. Tahlilan arowa berjamaah bânnya'. Mon pèra' empèyan kadhibi'ân neng è pabhâjânganna, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Bânnè tahlilan, arowa maca tahlil pèra'. Sè èkoca' tahlilan, dhiba'ân, areng-bhâreng. Ghânèka. Nèka ulama-ulama lambâ' nyadhiyâ'aghi bâddhâ agar kaulâ bân panjhennengngan sèpa' hubunganna, bhâghus hubunganna, kella'an nèka areng-bhâreng maso' ka sowarghâ. Ghânèka. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu poron, èajhâk ka sowarghâ areng-bhâreng ta' endâ' berjamaah. Berjamaah nèka mengikat, para tan-tarètan. Abâ' nèka marè abhâreng Kanjeng Nabi. Ghânèka intina. Bânnè ponapa bânnè. Ta' osa abhânta ghânjhârân, èngghi pon ghânjhârânna pon rajâ, pon onèng pon napa polè kan èkadikkèr, kan? Kadikkèr. Salat berjamaah 27 dârâjhât. Kèng sè ongghâ ka masjid pagghun tello' orèng, tello' orèng. Laènna dâ' emma tadâ'. Jadi, kaghi, nah, 27 dârâjhât. Ngoca' sè sèttong, "Ma' tager 22, nah, la bherrâs ongghâ, jârèya salat berjamaah pagghun 27 pèra' èko." Molaè lambâ' ta' obâ-obâ. Lah nèka para tan-tarètan, artèna napa? Ta' osa mangkèn berbicara ghânjhârân, mon ghânjhârânna jelas. Palèng tidak mon panjhennengngan asolat berjamaah è masjid, nèka meningkatkan potensi khusyuk asolat ka Ghustè Allah. Mon neng è bengko jhârâng sè khusyu'a. Allahu Akbar. Neng è bengko, ollè saraka'at. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ajâwâb ya telpo. Colo'na sapa ra ta' tao jhâ' rèng abhâjâng. Yâ ta' tao jhâ' bâdâ rèng abhâjâng è lowar. Ta' khoso', pon. Ta' khoso', pon. Anèka potensi ta' khoso' mon asolat neng è compo'. Akhèrra pagghun assalamualaikum malolo, dor, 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 dor. Marè onèng jhâ' èparanyèng pas. Dhuhur sè èparanyèng abhâjâng. Bismillahirrahmanirrahim. Maksod ta' akodhâ, jhâ' bâdâ rèng abhâjâng. Ma' bâdâ abhâjâng akodhâ. Lah nèka coba, mon è bengko pas ta' khoso' pas. Lah nèka para tan-tarètan. Napa polè pas abhâjâng, neng è compo'en, compo'en semma' ka ruang makan. Allahu Akbar. Krang! Palènga, adhu, kocèng. Tompes cakalan tello'an buru mellè jârèya. Allahu Akbar. Krang! Ongghuwân èsongka' la, ya, alèrèk. Alèrèk. Lah, biyasana rat-soratanna sorat Qul huwallahu ahad, Al-Ikhlas nèka bhunten. Angghuy wal asri, wal asr. Innal insana lafi khusr. Èparanyèng. Innal insana lafi khusri. Buru kocèngnga. Rèken sorat wal asri èpangojhâk kocèng. Anèka mon è roma. Mon è masjid, bâdâ rèng ngolok salam, ta' bâdâ. Allahu Akbar. Tok, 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 assalamualaikum. Orèng ta' bârâs, ora. Neng è masjid, assalamualaikum, bâdâ rèng abhâjâng. Dimma? Lah nèka, minimal neng è masjid khusyuk, ya Allah. Ayo, molaè dhâggi'ân, mon ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi, conto Kanjeng Nabi, dhâggi'ân apolong sowarghâ neng è sowarghâ, dhâddhi tatangghâna Allah. Misalla empèyan maso' ka sowarghâ, tapè lebbi molja maso' ka sowarghâ dhâddhi tatangghâna Allah. Mon tatangghâna Allah kan semma'. Apa tatangghâ? Empèyan ta' osa jhâu. Dhâddhi tatangghâna kèyaè, alhamdulillah, sabbhân arè panjhennengngan kennyang. Anapa kèyaè kaonjhângan malolo? Insyaallah berkat ghânèka buy-nabuy ghânèka. Ongghuwân. Èngghi, è bengko kaulâ. Wah, sabbhân arè kaulâ kaonjhângan. Nèka ghellâ' nem tempat, bâ'âri' 10 tempat. Saarè nèka palèng sakodhi' lèma tempat. Adâ' jhulana èkadhibi'ânna, moros kèyaèna. Lah, itu bhunten kaulâ tatangghâ sè semma' nèka. Ta' parcajâ ka compo' sampèyan, tatangghâ sè semma'. Itu kakabdi, sa-RT mèlo buwâ ghânèka. Ma' ta' èngghi kakan kèyaè ongghu, ma' moros kèyaèna. Ma' polè berkatta gheddhâng malolo. Adâ' ta' lè-molè neng è jeddhing kèyaèna jâ. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghi. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan ghânèka semma' ka kèyaè. Semma' ka dokter sampèyan, nyaman, gratis. Paling tidak gratis. "Kenapa, Pak?" "Pilek, Dok." "Ini, ini, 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 minum ya, tiga kali sehari." Ya, semma' tatangghâ'ân. Nyaman. Berapa? Ya, ta' osa, Tan. Nah, coba semma' ka dokter, bi' nyaman. Napa polè pas semma' ka Ghustè Allah, ghu-aghu. Ayo. Nèka Masjid Toraja, ya Allah. Kaulâ yakin nèka. Sè ajamaah, insyaallah bânnya'. Kaulâ husnudzon nèka. Mon sobbhu sanapa sof ka'dinto, ghi? Tello'an. Duwâ'ân. Sasaf. Asap ka kamma? Asap ka èrèng napa ka budi? Mon ka budi bânnè asap, abhâris, ora. Siap gerak, lencang kanan nèko. Ya, sasap, sasap èssèn tello'an. Tapè enten kaulâ yakin, ghi. Ayo, molaè dhâggi'ân nyonto Kanjeng Nabi amolot, marè bâdâ ollèna molot, parammè masjid. Paènga' molotan, wah, bhâjâng jamaah kan ghâghâ, wah. Ghânèka sampè' kalowar, sampè' dhâggi'ân ètèngghu sobbhu kaulâ. Kaulâ lan-jhâlânanna kan jâgâ. Lah nèka kan ghâghâ, ya Allah, pas bâdâ laporan ketua takmir, "Kèyaè, alhamdulillah, sobbhu bâri'ânna, adhu, saparo, Kèyaè." Wuh, kaulâ ngoro' bhunga kaulâ ghi. Ya Allah, mon ka ka'enjâ kaulâ kaonjhângan, èberri'â berkat sampèyan. Ghi. Nèka, ayo dhâggi'ân, ayo molaè dhâggi' sobhuna. Jâgâ jâ. Terro dhâddhiyâ tatangghâna Allah, terro dhâddhiyâ tatangghâna Allah, terro dhâddhiyâ tatangghâna Allah. Kelak neng è sowarghâ. Ayo, jâgâ jâ. Orèng sholat berjamaah nèka atèna, adhu, tulus, Pak. Bâdâ sèttong carèta nèka. Poron mèrengngaghi carèta ghi, marè mapan nèka, kaulâ bân panjhennengngan asholat berjamaah. Nèka lambâ' bâdâ seorang kèyaè, anèka ngaghungè khaddam, khaddam. Khaddam nèka pelayan, ghi, khaddam, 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 mon mangkèn Madhurâna khaddam, ampon. Sè khaddam ghânèka santrè, ghânèka ngaddhâm ka kèyaè 15 taon. Abit kan, 15 taon. Takèr tao ka kèyaèna, takèr. Kèyaèna andi' ma' nyaè ngodâ, sè towa sobung omor. Dhâddhi ma' nyaèna ngodâ. Santrèna ngodâ kèya, ghântheng polè. Ma' nyaèna ngodâ, ting-ting polè. Maksod raddhin, glowing, glowing. Mon bhâsa mangkèn, glowing. Raddhin polè, ghi. Dia glowing, ngowana glowing, lè'èrra celleng. Oh, glowong rowa nyamana, ghi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Singkat cerita, pas sè santrè tertarik ka ma' nyaèna. Teppa' ka santrè ta' patè bèrès, ya. Tertarik ka ma' nyaèna. Iyâ, nyamana kalowar dâlem, zaman khaddam, kan? Kalowar ka dâlem, kalowar ka dâlem. Neng ma' nyaèna bâ-glowing, tertarik nyaman padâ manossa nèka ghi' sehat, ghi' normal. Singkat cerita, pas laporan, pas. "Dhân kaulâ tertarik ka'dinto, Kèyaè." "Tertarik ka sapa?" "Ka ma' nyaè ka'dinto." Ai, bângal berarti santrè, ya. Tertarik ka ma' nyaè, abdhina ka'dinto. "Bâh, tertarik ka nyaèna, bâ'na. Èolok nyaèna." "Nyi, arèya tertarik ka bâ'na, terro ka bâ'na, can. Bârâmma bâ'na?" "Èngghi mon èyèdhinè." Wah, ai teppa' ka ma' nyaè lètèr, ya. "Mon èyèdhinè ka'dinto." "Ya, bâ'na mon terro ka ma' nyaèna, terro ongghu." "Èngghi ka'dinto." "Ya, bi' engko' dhâggi' ma' nyaèna èbâghiyâ ka bâ'na bi' engko'. Èleppasa bân sèngko', èbâghiyâ ka bâ'na, asalkan bâ'na endâ' narèma parsaratan dâri sèngko'." "Èngghi, Kèyaè, èngghi," can sè lakè'. Fuh, endâ' parsaratanna ollè ma' nyaè, macem-macem. Singkat cerita, ampon. "Ponapa parsaratanna ka'dinto, ma' nyaè?" "Sederhana, ghâmpang. Ponapa? Bâ'na selama 41 hari dan 41 hari, 41 malam, tidak boleh lepas, bâ'na kodhu bâdâ è bingkèngnga engko' asholat berjamaah 41 arè." "Siap?" "Siap, Kèyaè." Ma' nyaè sè peddhâng, pon. Allahu Akbar. Ollè 5 arè, sè peddhâng yatèn. Fuh, 5 arè, karè bârâmpa arè ma' nyaè ghi' èkennengnga. Tiap bhâjâng atèn ma' nyaè pagghun nèka. Ih, oh, glowing ma' nyaèna nèka. Allahu Akbar. Wuh, 10 arè. Allahu Akbar. Fuh, 20. Karè saparo ghi'ân ma' nyaè. Yatèna nèka ghi. Nah, ampon para tan-tarètan. Dâpa' ka malem 40, malam ke-40. Allahu Akbar. Lem-malem. Pas ta' aghuliyân sè santrè. Allah, Allah, Allah. Awirid terros dâri pabhâjângan. Allah. Kèyaèna lastarè, ghânèka ta' ngèngla, bhunten. Allah, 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 Allah. Entar ka dâlem kèyaèna. "Lè', Nyi." "Èngghi, Kèyaè." Sè nyaèna pon misem-misem pon. "40 arè pon, Kèyaè." "Ya, ta' osa paènga', jâ'. Abdhina nyatet, Kèyaè." Bâgghâlâ nyo' ma' nyaèna rèya. Si nyatet, catet. "Abdhina nyatet, Kèyaè." "Iyâ. Kassa' la, 40 malem, entarè. Mon endâ' rowa, bi' ko' bân èleppasa pas. Entarè coba, entarè ka sè lakè'. Èngghi, Kèyaè. Wuh, senneng ma' nyaèna ngodâ. Entarè ghânèka, sè lakè' ghânèka kan pon lulus. Marè pon lulus. Eh, Cong, Cong, Cong. Engko' ma' nyaèna. Can sè ma' nyaèna. Engko' ma' nyaèna. Pagghun. Allah, Allah, Allah. Can sè lakè'. Allah, Allah, Allah. Eh, engko' ma' nyaèna, ko'. Bâ'en kan terro ka engko' arèya la lulus bâ'en. Allah, Allah, Allah. Pagghun, pagghun. Eh, èghudhek sampèyan. Èghudhek orèng mon pa'-reppa'an khalwat. Khalwat nèka nyèttong abâ'en ka Ghustè Allah. Ngoso' mon èganggu. Sampè' terganggu nèka. Allah, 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 èghudhek. Eh, engko' ma' nyaèna, ko'. Jâgâ mara. Ayo, mara. Kèyaèna la ma' engko' nyoro, èsoro, dâ' enjâ' soro ngajhâk bâ'en rèya. Pas pon, boh. Bâ'na rèya ma' aghânggu engko' pa'-reppa'an bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang ajhâr, pon. Èghighiri. Èburu, dikejar nèko. Dikejar buru ka kèyaè. Apa, Nyi? Apa, Nyi? Kè, kaulâ ma' ètabâng bân santrèna panjhennengngan, Kè. Ma' ta' endâ' ka'dissa', Kè. Masa' èngghi èpokola? Arapa, Cong, bâ'en, Cong? Èngghi, ka'dinto aghânggu abdhina. Aghânggu bârâmma? Aghânggu abdhina pa'-reppa'an khalwat. Bâh, can bâ'en terro ka nyaèna. Bhunten, ampon, ta' terro. Abdhina terro dâ' ka sè aghâbây ma' nyaè, sè aghâbây sadhâjâna. Terro ka Ghustè Allah. Napa jawaban kèyaè? Bârâmma, Lè'? Èngghi burung, pon. Burung. Iyâ. Engko' tao. Engko' tao. Arapa saratta ma' soro asolat berjamaah? Orèng mon asolat berjamaah 40 hari, 40 malam berturut-turut, Allah matoron rahmat hidayah dâ' ka dâlem atèna. Rèya dhâbuna Kanjeng Nabi. Engko' tao, Lè'. Ta' kèra bâ'en èleppas bân sèngko', arèya ghâjâna engko'. Ontong ongghuwân, mon pas sala, kan pas karè tekkorra kèyaèna jârèya. Ghi, ontong teppa' mandhi kèyaèna. Mon kaulâ enten, ta' bângal ten, tako' talang. Bahaya, tekkor ma' nyaè dhi' santrè kèyaèna. Nèka ghi, ya Allah. Nèka carèta menginspirasi kaulâ bân panjhennengngan ghi. Anèka coba. Ghellâ' kan sè lakè' haddam santrè terro ka ma' nyaè kan napso, napso. Jhâng nyaè andi' lakè sè èkaterrowè kan napso. Tapè napsona èpaèlang bân Ghustè Allah, ètoronè rahmat hidayah ketika ollè barokah nilaiya solat berjamaah. Ya Allah, istimewa solat berjamaah nèka. Istimewa. Mangkana pas rogi. Napa persoalan napa, man? Rajhekkè, ah, enteng bagi Allah. Mungkin rajhekkè berat bagi kita, tapi enteng ringan bagi Allah. Ayo, kaulâ bân panjhennengngan, possa'è. Anèka èssèna molodhân ghi solat ghânèka berjamaah, salah satunya ghânèka. Anapa? Karena Kanjeng Nabi lebur asolat berjamaah. Ghellâ', "Illa liyuta'a bi'idznillah," kecuali kita untuk menaati, mengikuti Rasulullah. Indah Rasulullah. Pon, èterrossaghina. Marè abângon ghânèka, di saat-saat abângon Masjid Quba ghânèka, Rasulullah akhotbah. Selama bâdâ neng è ka'dissa', khotbana temanya hanya satu tema. Napa? Rasulullah acarèta'aghi penciptaan alam nèka. Cipta'aghi. Malaèkat atanya ka Ghustè Allah, nèka è dâlem khotbana. Allah pertama kali mencipta bumi, bumi nèka ghundhek. Napa? Goncang, ghi? Goncang. Ta' nemmo neng-enneng. Napa mon mangkèn ghi enga' lèndhu ghâruwa? Nèka bânnè enga' lèndhu, lèndhu kan sesaat. Anèka pertama bumi, bumi pertama ècipta, nèka ghundhek terros, ghundhek terros, ta' nemmo neng-enneng ghundhek. Akhirnya Allah menciptakan gunung di atas bumi sebagai pasak bumi. Neng-enneng, Mas. Bumi ta' aghuliyân, Mas, sampè' ka mangkèn. Karena bâdâ ghunong. Mangkèn ghunongnga molaè ancor, pon. Arapa? Kala ka bangunan, sèngghut kala, pon. Ancora polè bhumina rèya. Arapa? Adâ' ghunongnga, pon, nè' sakonè'. Nèka, ya Allah, ghi. Nah, kemudian malaikat Jibril atanya, "Ya Allah," nèka èpadâpa' bân Kanjeng Nabi, nèka è masjid ghânèka. Selama membangun masjid ghânèka, adakwah, napanya, akhutbah. "Ya Allah," ca'na malaikat Jibril, "apa makhlukmu yang paling kuat selain gunung?" Kan gunong ghellâ' madhiyem bhumè, kan? Bâdâ. Mè' pola bâdâ, ya Rasulullah, apakah ada, ya Allah, makhlukmu yang lebih kuat daripada gunung? Dhâbuna Allah, "Bâdâ." "Ponapa ka'dinto, ya Allah?" "Iyâ rèya bessè, karena bessè mampu menghancurkan gunung." Buktèna, gunong mangkèn ancor ècapo' sèngghut. Sèngghut kan bessè, ngara. Lah nèka dhâbuna Allah, ta' sala. Ta' sala. Ancor ghânèka, pon. Gunong, pon. Pas ajâ' atanya polè, "Apakah bâdâ, ya Allah, makhluk ghâèpon ajunan sè lebbi kuat daripada bessè?" "Bâdâ." "Ponapa?" "Apoy, karena apoy mampu melelehkan besi." Coba. Bisa bessè èkaghâbây laddhing, kerrès. Napa tokang ghâbâyâ kora? Nyaman? Pandhi. Nah, pandhi kan èobbhâr kora kan? Nah, bisa èmodel, bisa. Berarti bisa dilekehkan oleh api. Atanya polè, ponapa bâdâ makhlukèpon ajunan sè lebbi kowat daripada api? Bâdâ. Air, aèng, karena aèng mampu memadamkan api. Aèng pokoknya èsèram, adâ' apoyya, napa nyaman, sobung pon, ta' rabâk polè, patè apoyya. Atanya polè, apakah ada makhluknya ajunan sè lebbi hebat, kuat daripada air? Bâdâ, iyâ rèya aèng. Coba, aèng, angin, angin lebih kuat daripada angin, daripada air, bâdâ. Apa? Èngghi ka'dinto angin. Coba, angin. Aèng kan aghuli kan, ècapo' angin. Pas atanya polè, apakah ada makhlukèpon ajunan sè lebbi kuat daripada angin? Bâdâ. Nah, nèka yang menarik. Ponapa, ya Allah? Iyâ rèya tang ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, tang kabulâ sè lebur gemmar asodako, sè tanang kananna asodako, tangan kacèrra ta' nangalè artèna asodako, tulus ikhlas karna sèngko'. Dhâddhi orèng sè lambâ' lebur asodako, ghânèka orang yang memiliki kekuatan lebih kuat dari segala-segalanya. Mèlana ayo, selain kaulâ bân panjhennengngan mamakmur masjid kalabân sholat berjamaah, mangkèn jhubâ'ân ayo palambâ' asodako kaulâ bân panjhennengngan. Masjiddhâ bhânto, ghi, bhânto masjiddhâ, kemudian alambâ' napa bhâi pon asodako tulus karena Allah, karena itulah kekuatan. Dan sodako bidaf'il bala, bisa menolak bâlâi, bân melalui sodako bisa dhâddhi wasilah kaangghuy èkabul hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan. Itulah sekedar mutiara hikmah di balik molodhân neng è malem mangkèn, bahwa ajaranna Kanjeng Nabi nèka perlu kita hidupkan lagi, sebagaimana Salahuddin Al-Ayyubi menghidupkan semangat juang umat Islam pada waktu itu melawan pasukan Salibi, berhasil dengan memotret kembali semangat perjuangan Rasulullah. Mon mangkèn kaulâ bân panjhennengngan imanna lemah misalnya, semangat sholat berjamaahna lemah, ghellâ' èkabâlâ bârâmma Rasulullah senneng asholat, bârâmma Rasulullah ajâgâ sholat berjamaah. Ayo, insyaallah, palèman kaulâ bân panjhennengngan mon èsabâ' è dhâdhâ nèka, insyaallah kita akan memotret perjuangan, kita akan meneladani perjuangan Rasulullah kalabân senneng asholat berjamaah neng è masjid, bân senneng cinta memakmurkan masjid. Moga-moga kasadhâjâna ngaollè ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Masjid Nurul Huda èpajhâjâ'â sareng Allah. Pengurussa èpasabbhârâ, èpajhâjâ'â. Sadhâjâ masyarakatta èpacakanga ibâdâ neng è masjid, asholat masjid neng è masjid, ghu'-agghu' kella' abâli ka hadirat Allah dâlem kabâdâ'ân asholat. Ghânèka impiyan. Dhâddhi panjhennengngan kodhu terro, bârâmma engko' terro mon pas matè dâlem kabâdâ'ân asojud. Fuh, indah, ya Allah. Allahu Akbar. Pas cekka', pas Allah. Kèng jhâ' abhâreng, mon abhâreng viral, ra. Dhâggi' Nurul Huda kakabbhi, "Allahu Akbar, jamaah sholat maghrib," matè kakabbhi, cekka' è bâktona asojud. Anèka sè palèng rèpot. Empon jhâ' abhâreng, ghi. Poko'na sè anyo'on ka Allah, moga-moga matè husnul khotimah. Moga-moga kasadhâjâna èijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, moga-moga manfaat, barokah. Bhânten kaulâ mungkin ta' bisa ngikuti sampai akhir karena ka'dinto kol 8, 7.30, dântè' neng è Kaju Potè neng è Situbondo, ghi' bhâdhi melanjutkan polè. Moga-moga ta' ngorangana kasampornaan kita sadhâjâna. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.